head kolleegid, selles õppevideos me vaatame nüüd seda, kuidas on võimalik kasutada liukurit. Mis on siis liukur? Liukur on selline töövahend, mis võimaldab meil kasutada parameetrit. Näiteks, kui ma võtan ja kirjutan, et y on x ruut pluss x miinus 2, siis ma saan ühe konkreetselt fikseeritud parabooli siia, näete, selle parabooli joonestamine iseenesest GeoGebraga pole keeruline, aga kui ma tahaksin nüüd seda parabooli kusagile ümber tõsta siia, siis loomulikult on mul selline võimalus, et ma võtan, näete, siit kõigepealt kontrollin, ega ta ei ole äkki fikseeritud. Ja näete, oli fikseering on peal, selle ma võtan siit maha ja nüüd ma võin seda iire nupuga siin, näete, vabalt ümber tõsta. Aga meie ülesanne seekord peaks olema selline, et me uurime selle ruutfunktsiooni graafiku asendit sõltuvalt siis parameetritest a, b ja c. Nii et seda loomulikult me siin niimoodi uurida ei saa, et me tõstame siin parabooli ühes kohas teise. Ja nüüd ma näitangi teile, et kuidas siis liukuri abil on seda suhteliselt lihtsalt võimalik teha. Kõigepealt tekitame ühe liukuri. Tekitame liukuri, näete, tähiseks on A, arv on siin ja las olla siis näiteks miinus viiest pluss viieni. Ja paneme siis siia. Ja kirjutan, näete, siia käsurea peale kirjutan, y on A korda x ruut plus 2x miinus 3. Siia ma panin arvud sellepärast, et mul ei ole siin nende x ees oleva arvu jaoks ja siis vabaliikme jaoks mul liukurit ei ole. Teen selle graafiku natukene nüüd tugevama. Noh, et ta paistaks paremini siin silma. Ja hakkan seda liukurit nüüd kasutama. See tähendab seda, et kui a on 1, näete, ja nüüd saate aru, et nüüd te saate näidata, muide siin saab ka siis klaviatuuri peal näiteks noole klahviga saab liikuda. Näete, niimoodi saate panna kuni viieni, jah. Ja nüüd saate siis, näete, siin vähemaks teha. Praegu on 0,5 kaupa, nii et näete 0,5. Nüüd tuleb 0, nüüd loomulikult ruutfunktsioon ei ole. Seda saab hästi siin õpilaske seletada, et mis pärast on siis ruutfunktsiooni korral alati siis kirjas, et a ei tohi 0 olla. No sel juhul ei ole ruutfunktsiooni. Ja näete, negatiivne. Ja ongi aru saadav ja nüüd on õpilastel juba hea siin näidata, eks ole, et näete, kui A on positiivne, avaneb parabool ülespoole ja kui A on negatiivne, siis allapoole. Nüüd teeme siis aga niimoodi, et tekitame kaks liukurit juurde. Kõigepealt ma võtan siia, siis panen liukuri B ja võtan veel ühe liukuri nimega C. Need liukurid ei ole nüüd küll siin väga ilusasti paigas, et neid võiks siin nüüd natuke kohendada. Aga näete, kui me tahame seda liukurit siin liigutada, siis meil seda teha ei õnnestu. See tähendab, et seda, et see liukur on ka ise siin fikseeritud. Nii et näete, võtan selle fikseeringu siit maha ja siis ma saan selle liukuri panna täpselt sinna, kui ma soovin. Noh, paneme siia näiteks. Ja nüüd loomulikult nende kahe teisega tuleb samamoodi teha. Et võtame selle fikseeritud maha, liukur siia. Võtame fikseeritud maha ja tõstame siia. No, see on ilusasti siin. Nüüd ma pean tegema ilmselt sellise asja, et ma pean selle ruutfunktsiooni, mis mul siin on kirjas, näete. Ma lähen siia nüüd omaduste juurde. Ja siin on üldine, eks ole, et ma peaks kas siin ümber kirjutama või selle üldse ära kustutama ja kirjutama täiesti uue funktsiooni. Et mõlemad on võimalikud ja noh, lihtsam on alati muidugi võtta see lihtsalt ära kustutada, nii et jätame, näete, selle sirge võtame siit ka maha, seda meil vaja ei ole siin. Ja kirjutan uue funktsiooni siia sisend rea peale. Y on a korda x ruut plus b korda x ja plus c. Nii.
Nii et a korda x-i ruut pluss b korda x pluss c ja vaatame, mis meil siin nüüd tuli. Aga näete, jah, meil tuli selline sirge ja väga lihtsal põhjusel meil on just liuguri asend 0. Et võib siin korraks nagu ära ehmatada. Aga näete, kui me nüüd seda liuguri asendit muudame, paneme näete siia a on 1, paneme b, me võime küll 0-iks teha. Nii et siin ei ole üldse küsimust, b on 0 ja c on ka 0. Ja kui me paneme nüüd c ka 0-iks, nii et näete, siis me saamegi põhiparabooli. Ja hakkame nüüd vaatama seda näiteks, saab õpilastele asja näidata, et mis juhtub, kui see arv C hakkab muutuma. Ja seda saate teha niimoodi väga lihtsal viisil. Te lähete siia liuguri peale, näete, lähete liuguri peale, hiire parema nupuga teete klõpsu ja panete animeerimine sees. Nii, animeerimine sees. Ja näete, ta hakkab liikuma. Praegu C suureneb, parabool liigub ülespoole. Siin näete, et C läheb nüüd negatiivseks, näete, parabool läheb siis juba x teljest läbi, eks ole. No loomulikult võib ka siin teha niimoodi, et võt, nii. No kuna viieni meil liigub, siis me võime selle miinus viies ja rahulikult ka nähtavaks teha. Ja viieni. Nii et niiviisi saab väga hästi ära kirjeldada, näete, ruutfunktsiooni graafiku, siis asendi sõltuvus vabaliikmest C. Ja kui tahame selle nüüd seisma jätta, eks ole, näete, siis võtame selle animeerimine väljas ja noh, fikseerime kusagil mingi koha peal ära siin. Paneme, ma ei tea, paneme C näiteks miinus 3. Lasta olla. Vaatame nüüd, kuidas mõjutab siis parabooli asendit lineaarliikme kordaja. Ja kui ma hakkan näete seda muutma, õpilased seda loomulikult väga täpselt ei pea oskama siin põhikoolis kirjeldada, aga nad saavad aru, et see B mõjutab ka ikkagi graafikut. Ja loomulikult siis arv A, eks ole, et kui arv A näete, läheb järjest suuremaks, siis mis selle parabooliga juhtub, no las nad siis jutustavad. Ja kui arv A läheb negatiivseks, näete, et mis siis juhtub. Nii et tegelikult oli üks väga lihtne võimalus siin, eks ole, liugurit siis kasutada. Loomulikult on kõik, noh, kõik muud võimalused ka olemas, eks ole, et kui tahate siin võtta mõne teise funktsiooni näiteks, et kui te juba siin gümnaasiumis õpetate ja teil on mingisugune näiteks kuub funktsioon, siis täpselt samamoodi võib kasutada liugurit. Nii et see oli nüüd üks lihtne näide siis, liuguri kasutamise kohta. Aga kui te nüüd vaatate neid nii-öelda valmis tehtud töölehti, no siis loomulikult saate sealt inspiratsiooniga edaspidiseks. Nii et selle koha peal ma selle liugurite teemaga lõpetan ja siis juba vaadake, mõelge, et milliste ülesannete lahendamisele, kuidas te seda siis teha tahaksite. Kohtume järgmises videotunnis.